Hai ya yo, welcome back. Kali ini aku pengen video nge-review dan ini aku baru beli paket. Ini namanya, ini nama paketnya, nggak nampak ya? Nah, udah ini pokoknya ini. Yang kali ini ya nggak nampak muka aku dulu karena aku pengen nge-review ini aja. Apa benda yang aku beli ini? Aduh. Aku belinya nih di online shop yang salah satu yang cukup ternama juga. Oke teman-teman, langsung aku buka aja ya. Mungkin teman-teman ada yang udah penasaran apa sih ini bendanya. Udah sobek aja lah ya kan. Oke, disobek aja lah ya. Terus pisau nggak ada lagi, biasa. Ini rumah nggak ada pisau soalnya. Ya mana lah ya kan. Kalau mau makan tuh nggak perlu masak dulu, beli aja. Wow. Wah. Ah. Iya. Ah, sekali. Gila. Boleh. Bener. Udah dong. Oke, langsung buka pakai gunting aja biar cepet. Ye. Cie. Ada yang tahu ini? Ya, nih. Oke, nanti kita buka ya satu-satu ya. Aku belinya ada ini. Oke. Taruh dulu. Juga beli ini. Nih, tahu ya. Wih, nampak dong. Dan juga beli ini. Nih, ya, lihat ya. Hasilnya cantik juga nih. Warna mantap nih. Ya, ini cuy, kembali pula. Cuman itu aja. Sekarang kita buka satu persatu ya. Kita buka dari intinya terlebih dahulu. Oke. Dalam ini itu terdapat apa aja? Wih, sebenarnya nih, aku itu udah beli mic. Ini aku beli mic nih sebenarnya. Aku beli mic nih, ini micnya. Sebenarnya aku udah beli mic, cuman di mic aku itu kalau mau sambungin ke handphone itu harus ada ini. Ini namanya speaker, tapi ini udah aku cari di Pekanbaru nggak ada yang jual. Serius, ini emang nggak ada yang jual di Pekanbaru, susah banget nyarinya, nggak ada yang jual. Kali ini aku beli ini sekalian ini kemarin tuh ini. Nah ini sekalian aku beli ini untuk mic clip on, sebenarnya wireless dia, cuman karena nggak ada ini ya udah beli yang lain. Biasa orang kaya. Oke, kita buka ya. Apa aja yang ada di dalam box ini? Yang pertama tuh ada ya micnya, berat juga ya. Wis, keren bagus ini. Terus juga ada ini bonus, kata di tempat online shopnya kalau ininya bonus dapat headset katanya. Juga ada ini kabel untuk ya mic-nya dan jack-nya. Oke, kita lanjut. Dan ini adalah penyangga mic-nya. Oke, kita buka aja ya. Oke, seperti ini teman-teman. Dan juga sebagai ini apa sih namanya? Ini siapa sih namanya, kayak soft filter gitu deh namanya nih untuk mic-nya. Nanti cara pemasangannya teman-teman ini taruh di sini. Ini. Terus yang kabel ini dimasukin ke belakangnya sini. Ya. Yuk kita pasang. Dan si ini ujung ini kita harus pakai yang ini
supaya bisa masuk ke HP, karena kalau di HP itu dia susah masuknya, dia harus pakai ini teman-teman. Selanjutnya di sini aku nggak langsung praktekin ini karena cuman sampai di sini aja. Aku cuman pengen review karena barangnya juga terlalu banyak, nanti videonya terlalu panjang. Di sini ini ada untuk mic dan juga untuk headsetnya. Jadi kalau kita mic di sini kabelnya dicolokin ke sini, baru nanti yang ini colokin ke HP-nya kalau pakai HP. Dan ini adalah untuk mic-nya ini ya, kita pasang dulu ya. Gimana sih? Nggak sih? Nah, untuk kita sekarang ini mic-nya kita pasang di sini. Sebelumnya kita lepas dulu yang di bawahnya. Dan cara pemasangannya ini di bawahnya kita ada batas ini, jadi ini ditarik aja dulu, direndangin aja gitu. Oke, kita coba masukin ya. Kita masukin dan aduh, kabelnya kecopot. Oke, kita tarik ininya agak supaya udah kuat. Nah, masukin aja, udah segini aja karena nanti ya mereknya nanti ketutup gitu. Terus ini baru ditambahin dengan soft filternya kayak namanya nih, seperti ini. Jadi kurang lebih namanya seperti ini, bentuknya seperti ini. Ini dicolokin lagi. Oke, sip, ini udah jadi kita buka lagi satu lagi. Kira-kira seperti inilah pemasangannya, jadinya bentuk seperti ini. Dan selanjutnya pasanginnya ini apa? Pasangin mic-nya. Ngerti nggak? Iya, bisa diputar kan? Bisa diputar kira-kira nggak sih? Oke, bisa. Gimana sih? Bisa nggak ya? Enggak lah, ininya di mana ini? Ganti ini kayaknya. Ini. Awas hancur. Ini yang sebenarnya pasang. Bukan itu. Mana? Itulah. Udah, bongkar. Tapi ini juga dulu. Woi, op, apa ini? Hampir aja ini hilang. Waduh, kalau hilang baru. Belum bener kan masuk. Ini baru. Kan tadi aku udah bilang bukan itu doang. Pasang-pasangin. Ini baru namanya review namanya ya. Ini bukan ngetes mic-nya tapi namanya Ini namanya tutorial pemasangan stand. Jadi teman-teman kalau yang nggak tahu nanti bisa lihat video ini. Kalau pengetesan suara nanti aku coba di video berikutnya untuk pengetesan suara ini apakah bagus. Karena ini akan videonya kan agak panjang jadi males nontonnya gitu. Jadi semuanya dibuangin aja, buangin. Nah, ini jatuh lagi nih. Macet ya. Apa nih? Bukan enak dipasangin ya? Nanti masuk mana? Kira patah juga. Aku terkejut dan tak tahu pulang. Udah lagas lah itu, nggak ketet dia. Ketet itu. Itunya nggak ketet. Nih. apa ininya diganti di sini kan? Iya. Ya kan? Saya pakai ini panjang. Kita juga. Oke teman-teman semua, kurang lebih itu pemasangannya seperti ini. Filternya di atas. Jadi kalau kita bisa ngomong di depan sini dan lihat ini pemasangan standnya dan di meja. Apa jalannya ya? Kurang lebih ya seperti ini. Meja hasil YouTube. Meja hasil YouTube. Dan ini nanti kabel yang ini baru kita colokin ke HP dan ya tinggal dicoba aja. Oke teman-teman, sekian video review ya, lebih tepatnya ini review ya udah kita ulang aja. Oke teman-teman, sekian video unboxing mic BM800 yang lengkap sekalian pop filter dan juga sekalian stand mic-nya.
Untuk ngetesan suara nanti kita coba di video selanjutnya. Oke, see you next time. Bye bye.